I ddod o lle da ni dod o flwyddyn dwytha I lle da ni heddiw, mae o just yn unbelievable at sut mae'n mynd I newid y cwb ma, dwi'n dreamland ar y funud. Anodd coelio di, ti'n ddol? Dreams ni. Ti'n meddwl, beth o dda fa mae o? Ti'n ddol? Hogyn y skips yma ma. Di'n eiti. Oedd o'r beth yn meddwl so'n digwydd, rili, to. A hwn di'r amser ni, de. O'r cofio am i'n dwad, neu'n siŵr gennych chi digon o cwrw, ia. Faint yna hwn, ie? Pa'n sgyn ti? Fydd y teulu gyd yn mynd allan I Ewrop? Wel, yn anffodus, dwi'n meddwl byddai'n gallu cael off gwaith. Da ni'n trio neu yma gasici. Na. Allwn ni'n rhoi hyn allan, snwch siw bod yn mynd allan ar ôl. Bydd gweddill y teulu mynd I gefnogi llend. Yn anffodus, fydda ni'n gallu mynd. Sy'n biti mawr ond, neu. Da ni jyst I arfer efo pêl-droed yn y tŷ, wedyn mae'r rhan o bywyd ni wan. So, ddys I fewn i'r clwb yn 2016 fel assistant manager yn Tier 2 ar y pryd am 2 flynedd. Ddothon ni I fyny'r Welsh Prem yn 2018 a wedyn fel mae'r system yn gweithio, mae'r tri cha mynd I fewn I Ewrop a wedyn mae gennych chi'r play-offs lle mae gennych chi 4 tîm yn cystadlu. Mae 4 yn chwarae 7fed a 5 yn chwarae 6fed, 2 semi-final a wedyn pwy bynnag sy'n curo heina wedyn chwarae wedyn yn y final. Shepherd, i'r chymryd I, mae na! Mae hol ffordd yn Ewrop! 2018-19, play-offs gynta ni, a wedyn chwarae Cardiff Met adra. Athyn ni 1 gol I fyny, ac yn anffodus, curse of the wall yn yr ofal fo mae o. Darren Thomas special, dyna mae'n neud i'r crowd exeitio. Oedd y wal I lawr, a nath o jyst newid momentum bob dim yn y gêm. A wedyn, oedden nhw'n o fewn iddi. Yn anffodus, athyn nhw'n mlaen wedyn I giro golli de. 3-2 dim ond i'n diwedd. Famous dive gyn Gaz Edwards os dwi'n cofio'n iawn. Biggest dive ever. Mae reit I fynd o di. Sut mae roedd o'na? Mae shocking dive. A wedyn, da ni'n mynd ymlaen y season wedyn. Barry away yn y semi-final. O, na gem dda, nes i'n joio hon. Mike Hayes y Sgorio fanna. Job done. Oedden ni'n gwybod hwn, oedden ni'n drwad, so. Just passion, di o'r all passion, dwi'n mynd I newid I neb, ia. O, Newtown di honno ni. Dwi rioed I gwachio gêm anno. Oedd o dal I frifo tan 10 wsos yn ôl. Yn amlwg, oedd hi'n Covid adeg yma, so oedd yna'n fans yn gydod I fewn, oedd nhw gyd rownd y cae, ond fel ti'n gweld, mae carpedi dros y barbed wire fence, ti eisiau nhw'n cael linio, felly dad ar ben shed, a fanna mewn rar rhywun, a dwi'n meddwl gynnu ni ta 200 o stewards y diwrnod yna. Oedd rioed I bod yn steward o blaen. Mae Cedi di chodi dros y gôl, ydi'n cyrraedd! Sbien ôl ar y gêm, o'n i'n teimlo bod y bench yn rhy eratic diwrnod yna, gyda ni ddim control emotions ni. Desperate eisiau giro fo, dim byd yn passionate, ond ti'n gofio y players di fod yn calm a tynnu'r emotion allan o'r gêm a falle, a dim chwarae'r occasion, wel, mae'n rhaid chdi neu'r un peth felly, ond nathon ni ddim diwrnod yna o gwbl. Hoelen, Ola, yn arch, breuddwydion, Caernarfon. Ti eisiau gwybod, mae'r breuddwyd na mor agos a wedyn, it's gone, gan I. Rioed I bod teimlo bod fi angen gwachod yn ôl, ond allai edrych o fynd fan, dwi'n meddwl. Beth ti'n cael fan'na? Na, byddai sylwyn ias. Dwi'm yn cael un. O'n i'm yn gwybod ai wrth ti isio un. Wel, nes ti'n gofyn oedd o boi. Gys ti beth? Ia. Na, fo. Ti di bita o cyn dod I tŷ. O, mai, di fath I cael un. Dipyn bach o'n fi. O, na fo. Do, yn anffodus, oedden ni wedi colli un spot, neu oedd y gyngor wedi colli un spot yn Ewrop. I mynd digon da yn Ewrop, I suppose. Ia, so, oedd yr enillydd o'r play-offs flwyddyn yma yn cael trip I Scotland.
Nathon ni giro fo flwyddyn yma, i fod yn fair. Dos am massive celebrations. Chdi yn teimlo di bach deflated, fel, ddylsam bod ni ar y ffordd Ewrop. Ie, wasn't to be Scotland, oedd hi. A wedyn dwi'n meddwl nath yna setio'r tôn wedyn am gweddill y season. Hoci am yn hapus am rhesymau gwahanol. Dwi'n gofyn i'n cael yn tynnu mewn gen y chairman ac oedd y cwb di penderfynu bod nhw di mynd i adael Hyw fynd. A gofyn i fi os oes ni'n fodlon cymryd y tîm am y 5 gêm ola lly. Oedden ni wedi bod mor agos i Ewrop a bob dim arall ac i'r playoffs oedd o'n gallu mynd o un extreme fel a i cael yn relegatio achos oedd y dys gyda ni mae masses o pres mawr os ni byth di dod yn ôl. Os ni mond i disgyn. So, ia, nathon ni curo'r Flint y diwrnod yna a oedd hynna'n golygu bod ni'n aros yn Ngymraedd a massive sign of relief nawn ni ddweud. Oedd o just neis i gallu just neud siŵr bod tîm ni dal yn aros yn y Gymraedd i fi. So, the rest is history, as they say. John Watkins, llywydd Clwb Eldroed Tref Caernarfon. Fi di Sandra, fi sy'n golchi'r kits. Sa'r o'n dwi, a dwi'n Cofi Army. Cofi Army. Come on, the Cofi Army! Mae'r clwb yn meddwl byd i mi. Oedd yn haid yn gapitan y clwb blynyddoedd maith yn ôl cyn yr ail ryfel byd. Mae'r Cofi Army ron, mae'n gynnwch chdi'r hogia 15, 16, 17. A di gynnwch chdi'r hardcore wedyn, yr eis yr un oed a fi. Cofi Army? Cofi Army nuts. So neb fath nhw'n y Cymru dwi'n meddwl, to. Sport i gael, to. Bob tro, few pints i fi, di. Gêm gyntaf tymor, gêm fawr. Oedd y build-up i'r gêm yna yn negatif iawn. Ond lot o meddwl oedden ni'n mynd i gael styd fyna, rhaid i ddweud. Bai Holwyn oedden nhw wedi dod i fyny fel pencampwyr Cymru North. Mi oedd bod dim yna i upset on the cards i Caernarfon. So lot o pundits ar y cynnig oedden ni'n mynd i gael i, but so be, nath ni prwfio bobl wrong eto, de. Williams, cri, penderfynol, da! A mae Thomas yn agor y Sgorio i'r ymwelwyr. Mi sgoriodd Darren hynna gynta, Hedar, 2-1. A wedyn yr ail hannar, nathon ni stepio ger i fyny. Dwi isio na Adam Davies gath y gol, a da chi'n gweld Adam Davies yn jumpio drosodd, mae'n gafel y dynion. A'r unig beth geis i, o'n i a Dan, o'n i rhwngth y dynion, o'n i a Dan, a geis i just y chwys drosta fi i gyd. Os oedden nhw'n meddwl oedden nhw'n mynd i'n styd yn ei fyd, to. Oedden nhw'n meddwl oedden nhw'n mynd i challenge y TNS am y league a bydda, to. Pethau fel yna ddech chi'n clywed, to. Ar ôl Ciro Colin Bear, dwi'n meddwl oedd pobl meddwl wedyn, so, na, felly mae'na tîm bach da, fa mae ia. Dyn, oedd o'n briliant, oedd y start oedd o'n isio, de. Ac oedd pawb just, o'n i'n mynd disgwyl hynna, ia. Ennill 4 gol i ddim, a mae'na lun da ar ôl y gêm. Mae'r Cofi Army'n sefyll toli'r gol, a o flaen o, mae'r chreuwyr a'r management i gyd yn sefyll, a mi'n dangos beth da ni. Da ni jyst un clwb, a da ni jyst yn un teulu mawr. Diolch byth tymor yma. Nathon ni neud o i chwarae Mets yn y semi. A oedd gynnu ni record da dros y blynyddoedd y Mets a ffaith bod ti adra. Dwi wedi bod yna blaen. So semi-final, ti'n gwybod beth ti'n mynd i gael, really. But oedd o'n cagey, bod oedd o'n heiddi fo, ie. Gêm digon sâl oedd hi, ond mi sgoriodd ni'n 2 gol yn y 5 munud dwytha i giro am y droedd i'r ffinal. Mae yna i Caernarfon! Adam Davies yn selio'r fuddugoliaeth yn y funud ola. Caernarfon sydd yn mynd â hi yma ar yr ofal. Amfno, maen nhw wedi cael gemau mawr iawn fan hyn ar draws y blynyddoedd. Mae hyn yn teimlo eitha special heddi. Caernarfon erioed i bod i Ewrop, yw hwnna'n ffactor o gwbl? Neu o bosib, maen nhw'n teimlo'r nerfa. A maen nhw'n gwynebu tîm da ym Pennod, tîm sy'n rediad da. Pennod wedi bod o tan, chwalu dre newydd. Mae Pennod o bosib fysa'r ffefrynnau
dal yn teimlo bydd y tîm cartre yma yn teimlo bod yna rhywbeth arbennig ar y ffordd iddyn nhw heddiw yma. A nawr mae'r sŵn yn cynyddu yma, ni'n barod amdani. Mae'n ddwrnod i'w gofio yn tre'r cofi, ond i bwy. Mae'n gêm i gyrraedd Ewrop, mor syml â hynny. Mae'r ofal yng Caernarfon yn teimlo fel lle sbesial pnawn yma. Aloi! Gyda'r hoi Caernarfon ar y blaen. O, mae'r bel nawtas a ddisgu fanna. Mae'n gecos motyn. Ac mae'r hanner yn mynd yn well ac yn well i Caernarfon. Da chi'n teimlo bod hon yn foment anferth. Dim amheuaeth ac yn sydyn, mae'n edrych yn dda ar Caernarfon. Caernarfon 2, Pennod dim. Bradley oedd o yn gallu creu gol, mae'n gallu sgorio gol, a mae Bradley, mae rhaid i chi ddeud, wedi dod ar ornes mae ben, ydi o, mae'r rhain yn credu fod o am hanner i Caernarfon. Oedd ymdrech yn dda! Am gol! Am gol! A Reynolds yn sgorio gol ro i febyd. A dyna hi am y tro cyntaf erioed. Mae Caernarfon yn camu i chwarae pêl-droed yn Ewrop. Diolch amdano fi o gwbl. Mae'r hogia yna di roi bob dim allan o fanna. Dwi'n byd on proud. I ddod o lle da ni'n dod o flwyddyn dwytha i lle da ni heddiw, mae'n just yn unbelievable at sut mae'n mynd i newid y cwb yma. Dwi'n dreamlo am ar y munud. I'r cymuned, sbiwch beth da ni'n gallu creu. Os oes adverts i Welsh football, dyma fo. Golygfeydd o orfoledd yn gymysg efo anghrediniaeth. Maen nhw wedi neud o mewn steil. Di neud oedd a manager, ond dwi'n mor proud o players fi. Oh, wow, what a feeling. Dathwch enw fatha dwi'n mynd i ni. Mae'n sun party o boys bach. Paul Evans dwi, a mae'n 10 munud wedi 6 yn y bore, a dwi ar fy ffordd i ysbyty Alltwen yn Porthmadog am sesiwn dialysis. A mi ddyn gorau mynd i Alltwen am port 3 beth wrsos, a mae'r sesiwn yn para am 4 awr. Dwi'n gael o dialysis oherwydd sgen i ddim aren sy'n gweithio, felly mae'r peiriant dialysis yn llnau gwaed fi. Dwi wedi bod ar y dialysis rwan ers 3 blynedd. Ges i trawsboniad yn 2009, ges i aren gan yn had, ond nath hwnna farw allan yn 3 blynedd yn ôl. Mae gorfad mewn ystafell am 4 awr a ddim yn dod symud eich braich yn profiad anheriol, boring a garadega. Mae rai fi ddeud, mae'n torgalonus y fydd. Gweithio fod ar y dialysis, beth sy'n cadw fi'n brysur yn amser fy hun, wrth gwrs ydy dwi'n gadeirydd Clwb Pêl-droed Tref Caernarfon, ac rhwng wneud y swydd yna a ngwaith, wrth gwrs dwi'n dal i weithio llawn amser, a mae gen i ddigon ar fy meddwl i tynnu fy meddwl oddi ar y dialysis. A dwi wedi bod yn mynd i'r ofal ers tua 1983, a mae'r clwb yn meddwl y byd i fi. Fedra i ddim gadael rhywbeth fel dialysis sboilio fywyd. Felly dwi'n siŵr iawn sut fyswn ni os fysa'r clwb yn geni i weithio ac i pwysio fy hun. A pryd bob cefnogwr Caernarfon wedi dod yn wir. Da ni wedi bod yn gweithio
i'r foment yma ers cymryd drosodd y clwb yn 2010. Yr nod o hyd oedd i fynd â'r cofi am i Ewrop, a da ni wedi netio'r diwedd. Dwi eisiau profi i fi fy hun bod fi'n gallu byw bywyd prysur da sy'n meddwl rhywbeth i fi ac ein heulu. Bod fi ar y dialysis dwi'n gallu mynd ar gwyliau felly. Dwi wedi cael caniatad gan y meddyg yn y renal unit i fynd drosodd cyn belled a dwi ddim drosodd am mwy na 3 diwrnod. So dwi'n mynd yn wraig efo fi, so mae hynna'n special rhaid. Mi fydd rwla yn Ewrop yn troi'n melyn ag yn gwyrdd a fydd yn disgwyl amdano fo. Mae'r cofi am i am fod yn wyeth yna. Wsos gyntaf nôl, a rhywbeth nath ni'n introducio fo'n dwytha am tro gyntaf oedd yn dechrau gwneud y testing. A wedyn, mae gen i ffantastig o facilities fan ma'n coleg neu naill lle a nath ni gyfynd mantais o'n yma. Sesiwn gorau flwyddyn ni, dwi'n fawr yn byd. Dogs and I can see. Mae'n rhaid da, achos mae'n mynd reit competitive, mae pawb yn trio chwarae fel awr am felly, ond deep down mae'n gyd eisiau curo bob un. So yeah, confirmation fyddwn ni chwarae European game ni wan yn Nantporth. Dim bach yn mixed emotions o hwnna, dwi'n meddwl. Great location, I suppose, agosach i'r fans i fynd i. Ond ia, da ni gyd yn gwybod pwy sy'n chwarae na hefyd, sef Bangor 1866, so ia, maen nhw'n rentio fo'r un peth o fydden ni, I suppose, so o'n i jyst mewn amdano fo fel, dwi'n meddwl. Come on, I don't think they do that. I don't think they do that. Brave, mate. No seats left. Mate. Blue seats will be in the melee. Rydych ymlaen fynd i Wrth? Drod y Wrth ni, so da ni'n mynd y llun. Be ti isio? Rwy'n poeth. Ddim rhy pwy. Mi fydd ein y marw. Dwi honest yn meddwl bo. Mae'n gymaint o sa'ch ti licio'r o'n neis, ond ddim jyst rhywbeth allan mae gen i chance. Rhywbeth ti'n gallu mynd efo just direct fight, ja. Dwi'n eisiau fair o Ewans yn rhywbeth gwirion fel, ia. Da ni barod i fynd. Geneva, here we come. Caernarfon yn Ewrop. Literally on cloud 9. O'n i'n Lake Geneva, bach o fyw efo peint. I've had worse Mondays than I'm not honest. Beth sgyn ti dde, Bar? Sydd hwyl, fi sy'n efo ffes heddiw. Edrych ymlaen am y tro fory. Diwrnod da iawn o'n blaenau gymeithio. Ddim preference i lle dyn ni'n mynd, a Cofis yn Ewrop. Let's go, boys. Good luck, Cofis! Let's go, boys! Come on, Cofis! Mae'n reit exciting, de. Mae'n briliant. Bydd yn experience newydd i bawb. Wedyn, fydd pawb edrych ymlaen. Achos da ni'n gallu mynd byth yn unlla oherwydd hol yn sal o felly, da. Wedyn, da ni'n bydd edrych ymlaen, da. Mae'n gweithio'n galad o'n adwy dy rwy'n yn gweld tyn ôl y llenni fel petai. Be ti'n gael o'n asfer o'r o gwpan? Fath o Greg Wallace. Yn serious, da? Ie. Da, ie. Chi fyw gwych o'r adeilad i UEFA. Neu ti'n mwynhau. Dyma ni'n cofrestru, borod, am y diwrnod mawr. A dim os gen i lle da ni'n mynd. Lle ti eisiau mynd? Rwla blwy werthon. Da ni, barod i mewn i'r dro. Wel, da ni'n gael. Ladies and gentlemen, the draw event will start in 10 minutes. We kindly ask you to take your seats in the auditorium and remind you to switch off your mobile phones. Come on. Oh. Dwi wedi gofyn i Bar rwan, pa number ydyn ni, so. Felly wneud o weiddi fan'na wan. Rhif 6 yn ei pawb. Good afternoon, everyone.
A warm welcome here to the House of European Football in Nyon. And it will be all clubs with the number 10. And they will play against all clubs designated with the number 5. Crusaders. Be di hwnna? Werddon de? Caernarfon Town FC from Wales playing against Crusaders FC from Northern Ireland. JK Tallinna Kalev Estonia playing against FC Ewrop from Armenia. Mae o'n peth da i'r clwb oherwydd neith y gostio dipyn llai ni fynd i Gogledd Iwerddon a fysa fo'n mynd i rwle arall yn Ewrop. Felly, ia, champion. Ond y peth pwysica di bod dipyn o cefnogwyr ni'n gallu mynd yna sy'n gret. Ac ar diwedd y dydd dyna pan da ni yn rhedeg y clwb i'r cefnogwyr. So, dwi'n meddwl, ia, newyddion da iawn, swn i'n dweud. Iawn, siwr eitha fwy fynd i fanna neith. Neith, yn bendant. Be ti'n fel yno? Llai ffordd i drefilio. Yndi. Yndi, mae gret. Sa'r bod neis mynd i gwlad dramorwach, ond rhan logistics a faint o fans allan ni'n mynd i Iwerddon a falle. Mae'n ffantastig a dwi'n meddwl o'na de allan ni gyda'r tîm o Iwerddon, so na, hapus. Rai fi ddweud, dwi'n ffeindio'n anodd i credu bod ni yn y sefyllfa yma. Just oherwydd bod fi'n cofio sut oedd i blynyddoedd yn ôl pan eisiau mynd o'r bwr o balli a lle oedden ni eitha clwb a i feddwl bod ni yn fama fan wedi bod yn rhan o'r dro yma o Geneva. Mae'n ffantastig. Dwi'n teimlo'n reit emotional. Ie. Just i fod amser hir, ti'n bo? Ie, ti'n meddwl am pob sydd wedi bod efo ni a di trio i gorau dros y blynyddoedd i ddod â ni o'r trydydd tir na i lledan ni wan. Dwi'n meddwl yn y cadeirydd mae'r falch a fi yn y byd i fod yna sydd o. Ie, fel ydyn ti'n ma. Wel, mae'r teis off, so oedden ni'n gadw bach o relax. Ond mae wedi bod yn diwrnod byth gyfadwy. Rhywbeth nawn ni gofio am byth, yma ond i bar. Yndi, 100%. Unbelievable brofiad. A mae'n rhywbeth da ni 100% eisiau gwneud mwy na un waith. So, dyma ni yn checio allan o Geneva am heddiw a gobeithio fod yn ôl ma'n dod fo. Over and out. Cofia Cofis.